Cara mengatasi ayam ngorok atau batuk dengan bahan alami. Pertama, siapkan bawang putih secukupnya dan parut sampai halus. Kedua, larutkan dengan air hangat secukupnya. Ketiga, masukkan pada wadah plastik atau spet. Keempat, minumkan pada ayam yang sakit ngorok atau batuk. Kelima, lakukan secara rutin 1 kali sehari sampai ayam benar-benar sembuh. Jangan lupa follow untuk tips lainnya.